Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha ha lehˬ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ mehˍ tehꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw July pa 13 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ, ka naˉ ehˉ 2 maˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ maˇ yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi ve htawˇ, yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui mawˇ jeˬ maˇ maˇ tanˇ piˇ ve yoˬ. Haˍ htaˇ kaꞈ te cawˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Germany mvuhˇmiˬ le, Yeˍraˍmaˆ mvuhˇmiˬ ve htawnˍ lehˬ, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve moˍ naˆ hoꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ-ehˍ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˇ maˇ hpeh haw taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nyi ma hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve saˍ laꞈ g'oˍ Viktor Frank tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le kaꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ chaw laiˉ g'aˇ g'a hkanˍ chehˇ ve hk'e le, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ caˇ maˇ bvuhˆ dawˬ maˇ bvuhˆ leh meuꞈ ve kaˆ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ g'oˍ Viktor Frank chi ve lehˬ, yawˇ ve caˇ tuˬ a ciˉ ceh tiˉ ve kaꞈ shu htaꞈ pehˬ caˍ piˇ leh, awˬ nu ve g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ geh hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ lu yuˬ g'a ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo hpeh keu-a g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve nyi ma oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ hpeh taˍ maˇ g'a, haw tiꞈ taˍ maˇ g'a tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, taˇ kaˍ te ve shoˉ peuˬ ve pa taw, miˇ hpaˆ yaˇ hpaˆ yehˬ shoˆ k'a shoˉ leh hk'a peu-eˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ pawehˬ vuiˬ caˇ lawˬ-e ve hpu ehˉ ceh po tehˉ hk'awꞈ doˆ taˍ leh, venˇ k'awꞈ venˇ le te toˇ chehˇ ve, te toˇ te toˇ leh meuꞈ laˇ-oˬ, shaiˍ teˇ maˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ leh, yawˇ a ciˉ cawˬ ve yuˬ leh yaꞈ nyi awˬ pon yawˇ ca vuiˬ caˇ tehꞈ te ve teˇ yanˇ, shaiˍ g'uˇ suhˍ lo chaw teˇ g'aˇ lawˬ caˇ chehˇ laˇ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nawˬ tiˉ-ehˍ, meuˇ kaꞈ goˇ-ehˍ, maˇ g'a caˇ ve mo jaˇ-oˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ hoꞈ aꞈ nyi k'o le, chi pa taw yawˇ lehˬ shaiˍ hk'aw lo loꞈ-e leh hkaoˍmonˇ htaꞈ vuiˬ tawˆ-e laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, meuꞈ jaˇ ve oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ teˇ hkuˇ liˇ le pehˬ piˇ-a ve yoˬ k'oˆ ve, ha k'aˉ jaˇ ve pa taw teˇ hkuˇ liˇ pehˬ piˇ-a ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to kaꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, shu htaꞈ pehˬ caˍ piˇ g'a ve nyi ma k'oˆ ve chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ lawˬ tuˬ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve, brother love k'oˆ ve chi, brotherhood love k'oˆ ve chi, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi, chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nawˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hkoˇ yuˬ tawˆ leh pehˬ piˇ ve, sha htaˇ laˇ maˇ heˆ k'o haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, haiˬ jaˇ ve, a ciˉ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ jaˇ ve kanˉ te tuˬ ve nawˬ ve nyi ma a shu kaꞈ taˇ tawˍ tcuhˉ le. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ ve tawˆ la piˇ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, Maˍkeˍdawˇniˆ chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ maˇ yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi ve leh, haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo le, haˍ kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ g'a hpuˇ jaˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh haˍ chehˇ ve loˍ chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui ma mawˇ jeˬ maˇ maˇ tanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e tanˇ peuˬ, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e tanˇ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui ha lehˬ ha k'a k'awꞈ tanˇ piˇ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. K'oˆ piˇ yaw piˇ ve hk'e te-oˬ te-oˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a k'awꞈ te-a laˇ shaˍ, ha k'aˉ jaˇ k'awꞈ ga laˇ shaˍ k'oˆ ve nyi ma yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh te piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Sha ve awˬ yanˇ laˇ k'o, maˇ sha haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ yoˬ. Paw sha ve laˇ k'o, maˇ heˆ yawˇ kaꞈ maˇ paw sha haˍ g'awˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui aꞈ kehˉ haˍ ve chaw htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ htaˇ, hk'a dehꞈ k'awꞈ ga piˇ ve, Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ puiˉ le k'o, ngaˬ hui hpu ca shi ca sha ve awˬ yanˇ htaˇ, hpu shi loꞈ la maˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ hkawˇ k'o အဆင်ပြေနေတဲ့ အချိန်, hpu ca ve ngaˇ k'oˍ lonˉ awˬ hpfuhˇ ve awˬ yanˇ hk'e htaˇ k'o, le hpu taˇ shaw ve chaw teˇ hpaˍ laˬ peu laˇ k'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ, laˬ peu laˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o haˍ jaˇ ve pa taw leh, hpu taˇ shaw tuˬ ve hpu taˇ ca lawˬ la ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ a ciˉ taˇ laˬ peu a laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, le lawˇ paˇ paw leˬ teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ daꞈ ve nehˬ hkeꞈ teˇ hpaˍ hk'aw ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ caˉ meuˇ k'aw te tawˇ yaw piˇ leh htaꞈ tcuhˉ ve le, maˇ g'a k'ai tuˬ ve maˇ g'a laˬ tuˬ ve, laˬ laˇ k'o piˇ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve, ponˬ laˬ htaˇ piˇ g'a ve chi beuꞈ piˇ tuˬ maˇ cawˬ. K'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw piˇ tuˬ maˇ cawˬ ve le, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve laˇ, haˍ jaˇ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Shu aꞈ piˇ tuˬ gu a ve yawˇ geh lo maˇ cawˬ ve pa taw, maˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, hpu cawˬ shi cawˬ leh awˬ leuˉ cawˬ leh caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ leh, htaˇ hehꞈ piˇ a taˇ ga, piˇ tuˬ ve taˇ tuˬ ve ngaˬ hui poˆ tehˉ hk'aw ve awˬ ceuˬ a k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ pon gu a ve k'o, piˇ maˇ hpehꞈ taˇ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui miˇ yaˇ yehˇ cawˇ ve, yaˇ liꞈ henˇ cawˇ ve, kanˉ te cawˇ ve, ngaˬ hui taˇ ve luˬ ve piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw chi hk'e ca cawˬ puiˉ ve, ngaˬ hui cawˬ haˍ htaˇ k'o piˇ a, maˇ cawˬ haˍ k'o piˇ maˇ g'a, maˇ piˇ laˇ g'a sheˍ mehˍ, maˇ cawˬ sheˍ mehˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawehˇ k'awꞈ laꞈ mehˍ k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chaw na teˇ k'o na sha leh yoˬ k'o, yoˬ teˇ k'o yoˬ ve hk'e yoˬ dawˇ kaꞈ, yaꞈ sheh Maˍkeˍdawˇniˆ chaw teˇ hpaˍ ca shawˍ k'o chi ve awˬ maˇ k'awꞈ cawˇ sheˍ ve law. Tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ g'a hkanˍ jaˇ leh haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ha lehˬ ha k'a te ve awˬ hk'oˆ le, hk'a dehꞈ biˇ sheˆ htaˇ gaˬ te ve awˬ hk'oˆ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ te sheˍ k'oˆ ve chi maˬ chi, haꞈ lo diˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui caˇ yoˬ te ve caˇ tuˬ a kaꞈ, loˍ jaˇ ve chaw a maˬ k'o teˇ hkoˇ liˇ pehˍ piˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve nyi ma, Hkriꞈ yaˇ chawˇ chawˇ haꞈ daꞈ ga daꞈ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Siˉdonˍ venˇ awˬ hk'aw lo Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ yoˬ law k'o, maˇ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Caˇ tuˬ kaꞈ peu eˬ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ hk'e kaꞈ, chi ceh tiˉ cawˬ kaꞈ chi ceh tiˉ k'awꞈ piˇ g'a ve k'oˆ ve, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo piˇ g'a ve nyi ma chi teˇ maˬ chehˇ aꞈ, meuꞈ ve kaˇ ve a shaꞈ shoˉ la ve kaꞈ tawˍ maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, haꞈ jaˇ ve haiˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ te piˇ gaˇ ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la k'o, taˇ tawˍ. Oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ. Oˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ ngaˬ hui chi hk'e le daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ maˇ jehˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le. Teˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 15 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, shu haiˬ ve teˇ ceuˬ te laˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ haiˬ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a te hk'awꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ te-o. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te tcuhˉ taˍ-oꞈ. Shu haiˬ ve te laˇ kaꞈ haiˬ ve maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tcuhˉ taˍ tuˬ ve cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve, teˇ g'aˇ loˍ kuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ ga piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ loˍ ve htaꞈ oˇ teˇ moˍ ga piˇ ve, oˇ teˇ moˍ loˍ ve htaꞈ chi teˇ moˍ ga piˇ ve, ga piˇ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve, taˇ jehˇ ceh hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tcuhˉ taˍ ceh, te g'a ve hk'e te k'oˆ ve, awˬ pon awˬ leuˉ te k'oˆ ve maˇ heˆ, hk'a mehˍ hk'a suh te k'oˆ ve maˇ heˆ, te g'a ve hk'e nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e le, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ chaw a ciˉ kaꞈ taˇ jehˇ. Haˍ htaˇ kaꞈ te, sha htaˇ kaꞈ te, haiˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ te, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ te, daꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ jehˇ leh te k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, sha ve kanˉ tiˉ k'o maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a coˇ caˇ leh g'a te yuˬ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ tuˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 43 te 44 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, canˇ paˍ htaꞈ haꞈ tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw haiˬ ve te laˇ ve chaw canˇ paˍ htaꞈ g'a haꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa biˇ ve hk'e nawˬ hui kaꞈ biˇ la piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 45 te leh 48 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha lehˬ chaw haiˬ chaw daꞈ awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ nyi g'euˆ kaꞈ hk'a shuˍ piˇ ve, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ kaꞈ hk'a shuˍ piˇ ve, maˇ fuiˍ maˇ pehˍ nawˬ hui awˬ fuiˍ ve pehˍ ve te leh awˬ hk'aw leh, te k'o nawˬ hui awˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw neˉ chi hk'e te ve, nawˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ awˬ chi hk'e taˇ te. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ ve Awˬ pa biˇ ve hk'e nawˬ hui kaꞈ biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'a piˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ. Haiˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ mehˉ e tcuh gaˇ k'o, mehˬ e tcuh gaˇ k'o, nawˬ haiˬ ve aˬ maˇ g'a te hk'awꞈ, daꞈ ve aꞈ g'a k'awꞈ te ve. Haiˬ ve te laˇ ve nawˬ ve daꞈ ve teˇ te piˇ ve, haiˬ ve te laˇ ve daꞈ ve teˇ te piˇ ve, haiˬ ve te laˇ kaꞈ daꞈ ve teˇ te piˇ a k'o, haiˬ ve oˇ ve k'oˆ chi awˬ mehˉ ve. Ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ cawˇ ve yoˬ ve, awˬ shaˍ g'aꞈ paˍ teˇ yehˬ leh le, a pehˍ teˇ g'aˇ teˇ hu caˇ ve yehˬ teˇ yehˬ cawˬ ve k'oˆ ve, yehˬ tcuhˉ k'awꞈ a ve, yehˬ tcuhˉ k'awꞈ a ve shaˍ g'aꞈ hpuiˇ, shaˍ g'aꞈ paˍ chi hpuiˇ hu ve law hpuiˇ chi awˬ, oˇ paˇ ve a pehˍ oˇ paˇ ve g'aˇ teˇ cheꞈ laˇ ve hpuiˇ ciˉ haw laˇ k'oˆ, shaˍ g'aꞈ hpuiˇ awˬ haw maˇ hpehꞈ g'a hpehˇ baˬ ve k'oˆ leh, maˇ te laˇ k'oˆ ve, ca dawˇ maˇ tawˆ leh, liꞈ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw a dawˇ a gaˇ teˇ hpaˍ geh ca dawˇ hk'aˇ ca lawˬ a nyi leh, oˇ yawˇ yaˇ paw nyi gaˬ laˇ k'o hk'a leh, nawˬ a pehˍ yehˇ chi a ve g'aˇ yehˇ chi a ve ca piˇ a k'oˆ ve. Hk'e te leh, oˇ paˇ teˇ yehˬ shaˍ g'aꞈ paˍ teˇ yehˬ ve yaˇ ehˉ paw nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a pehˍ chi a ve awˬ yehˇ leh g'aˇ yehˇ chi a ve awˬ yehˇ le, awˬ ma peuˬ awˬ yehˇ le ca piˇ a ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ ehˉ oˇ ve kaꞈ yawˇ g'a a pehˍ kaꞈ cawˬ mehˍ g'aˇ a cawˬ mehˍ ve k'oˆ leh ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ. Yawˇ ve shaˍ g'aꞈ hpuiˇ chi awˬ a pehˍ k'aꞈ cheꞈ ve g'aˇ k'aꞈ cheꞈ baˬ ve g'a mawˬ leh, yaˇ ehˉ chi g'aˇ hteꞈ hawˬ ve g'aˇ hteꞈ hawˬ ve teˇ yanˇ awˬ pa chi aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ pa chi awˬ po htoˇ g'aˇ k'aꞈ cheꞈ ve a pehˍ k'aꞈ cheꞈ ve k'oˆ leh yawˇ hpuiˇ a teˇ pawˆ teˇ aˉ hkeh hpehꞈ leh haw tiꞈ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Shu ciˉ hpehꞈ laˇ ciˉ haw tiꞈ laˇ k'oˆ htaˇ yawˇ maˇ te. Oˇ ve g'aꞈ haiˬ ve maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ daꞈ ve k'awꞈ te piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ haiˬ ve awˬ caˆ chi cheˆ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh haiˬ ve htaꞈ mehˉ piˇ lawˬ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'aꞈ aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ ve le k'o, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ shaˉ hkiˆ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 23 ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to shu yawˇ htaꞈ te yaꞈ piˇ kaꞈ shu ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hpehˇ piˇ taˍ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve pa taw leh hpehˇ piˇ g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, shu loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve k'o, ga piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, daꞈ ve sha ve awˬ yanˇ htaˇ te tuˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ. Haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca ve a shaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, shu htaꞈ kaꞈ haꞈ piˇ leh na g'a piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ tuˬ ve, g'a hkanˍ tuˬ ve, g'a keunˍ g'a cawˇ ve, oˇ ve g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chaw shu htaꞈ na g'a leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ haˍ ve awˬ yanˇ, nawˬ haiˬ ve awˬ yanˇ g'a hpuˇ chehˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ le, nawˬ awˬ to g'a hkanˍ chehˇ ve chi haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve yoˬ. Tuꞈ kaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Daꞈ ve ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve le. Htawnˍ hk'aw lo hpeh keu a piˇ kaꞈ, shu aꞈ k'awꞈ ha k'aˉ piˇ leh caˇ tuˬ cawˬ ve k'o kaꞈ teˇ hkoˇ pehˬ caˍ piˇ ve, shu awˬ haiˬ te laˇ k'oˆ kaꞈ awˬ haiˬ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ leh daꞈ ve k'awꞈ te piˇ ve, chi ve te ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ te cawˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw keu taˍ leh, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve chi ve htaꞈ a shu kaꞈ taˇ hpehˇ tiꞈ piˇ, taˇ tawˍ piˇ, te tuˬ ve a hkawnˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo g'a nawˇ la leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, haˍ ve haiˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ tawˆ la leh te tawˆ la tuˬ ve awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve hk'aˆ lawˬ maˇ k'oˆ, awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ laˇ te laˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ teh tiˉ te tawˆ la g'a tuˬ ve ngaˬ hui ve nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yaꞈ nyi, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ leh, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve, luˬ ve shonˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na-e la ve, te yaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve chaw k'o G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ ponˬ piˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ. Haˍ ve g'awˇ ve yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha bon teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkeh hk'oˆ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ g'a leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ a ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon uiˍ jaˇ teˇ yoˬ uiˍ jaˇ, ngaˬ hteˇ cawˬ haiˬ g'a ponˬ tuˬ ponˬ tuˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ peuˬ laˇ leh, ngaˬ ve baˆ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ ve yuˬ baˬ ve, co tiꞈ ha tiꞈ yaˇ hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ htaꞈ teˇ nyi le shehˍ k'ai laˇ chehˇ shehˍ k'ai, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, yawˇ ve bon hk'a biˇ naˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ shehˍ k'ai laˇ ve pa taw, ngaˬ bon lawˬ tuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ maˇ cawˬ taˍ. Ha lehˬ dawˇ haˍ ve hk'aˬ hk'e g'a tuˬ htawˇ, yawˇ ngaˬ geh chehˇ leh gaˬ laˇ ve, gaˬ laˇ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ a shaꞈ leh teˇ nyi ngaˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo peuˬ tuˬ, g'uˇ ve ve hk'aw lo yawˇ shiˍ k'oeˬ htaˇ, Haˍleˍluˍyaˍ k'a meuˇ tuˬ yoˬ, k'a meuˇ yoˬ. G'uiˬsha bon pa taw